Tinginan lang po kayo dyan, tinginan. Yan, nice. Isa pa. One more. Yan, okay, ganyan lang kayo. 1, 2, 3. One more. Isa pa. Ay, sorry, okay lang na lipat kayo dun sa kabila. Ako. Hindi, dun lang sa pangalawa. Para lang ano. 2, 3. One more. 1, 2, 3. Pwede waki kayo dyan, waki. Waki. Okay, last picture tayo dito sa ano na to. Ang ganito po. Yan. Tapos nakagano lang kayo mo. Okay, wait lang. 2, 3. One more. So, gagano ka. One more, isa pa. Okay po. Masyadong orange. Okay, 1, 2, 3. One more. Isa pa. Okay, tingin dito for us. Isa pa. Okay, ganyan lang kayo. Okay. Isa pa. One more. One more. Toffee. Okay. Okay lang na dito ka, sir. Ay, dyan ba? Kasya ba? Kaya ba? Dyan na lang kayo, sir, sa likod. 2, 3. One more. Smile, sir. Smile. One more. Tingin lahat dun kay, ano, kay baby nyo. Yan, baby. One more. Isa pa. One more. Okay, tingin na kayo dyan. Isa pa. One more. Pwede harapan kayo yung yan. Yan. Okay. 1, 2, 3. Hawakan nyo po yung dalawa nyo. Tapos pag ano nyo po, yung piece ngayon magkadikit. Yan. Nice. 1, 2, 3. Isa pa. Pwede humapak dito. Pwede na. Sige, sige. Okay. Tingin lang kayo dun sa ano. 1, 2. Isa pa. Okay. Tara, lipat tayo, sir. 1, 2, 3. Tofu dito. Tofu. One more tofu. One more. Isa pa. Okay. Kaya nyo yung ganito dito sa tofu. Sa ulo. Oo, sa ulo. Tofu. Isa pa. Isa pa. Tofu. 1, 2, 3. Nice. Isa pa, isa pa. Yan, ang ganda. Sige, sige. Kaya mo yan, sir. Nice. Nice. Ganyan lang. Nice. Magkikiss kayo ng kiss, kiss. Nice, nice, nice. Sa kabilang gilid, sir. Doon tingin, sir. Nice. One more. Okay, tas palit, ano, doon tayo sa ano. Parang nakabukas yung pinto. Ay, suit kay ma'am. Luka kay ma'am. Isa pa. Doon kayo pares. Tingin din. Yan, nice. Okay, palit lang ako lens. One more, one more. Apa, diyan ulitin. 1, 2, 3, isa pa. One more. Ay, dito ano. Harapan kayo dito. Kasi yun. Yan, harapan kayo. Tapos magkikiss lang kayo dyan. Sige, kiss. One more. Isa pa. 1, 2, 3. Sige, kiss pa, kiss. Okay, tingin naman dito. Tapos magkadikit yung dalawang ano niya. Yan, nice. Isa pa. One more. One more. Okay. Saan ka? Yan, nice, nice. Okay. One more. Dito tingin. Yan, ipatong mo. Yan. Yan, okay. 1, 2. Isa pa. Pwede iganto mo yung ano mo, yung rose. Ganto mo. Yung bouquet, iganto mo po. Yung nakaganyan ka mo. Yan, tapos yung ganito, sir. 1, 2, 3. One more. Okay po. 2, 3. Tingin dito. Topi. Topi. Ay, tofu pala, no? Tofu. Yeah, nice. Tofu. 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 Yan, yan. Tofu, tofu, tofu. Yan. One more. Isa pa. One more.
Okay. 1, 2, 3. One more. Kiss kayo dyan. Kiss, kiss, kiss. Isa pa. Oh, dikit fish ngers. Tingin sa akin. Waki, waki. Waki. Sapa, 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 sapa. 1, 2, 3. One more. Ka din. Sir. One more. Yung mataas na mataas. Yung pinakamataas nyo. 1, 2, 3. Go! Okay, okay. Meron na. Nice, nice. Okay. 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3. Isa pang pwede kayo kiss dyan, kiss. Yan. Likod. Yan. Sinakaganyan kayo, ma'am. Yan. Tapos kayo, ma'am, kayo sir, naka-A na lang kayo. A. Yan. 1, 2, 3. One more. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa. Tapos gano'n, tingin lang kayo doon parehas. 1, 2, 3. Ay, pwede po tingin na kayo. Tinginan. Yan. Tapos yung ano nyo, ganito kayo sa akin. Yan. Ibaba nyo konti. Yan. Tapos, yung ginagawa niyo yung nakagdilang ganito. Ganon ka din mo. Yan, yan. Okay. 1, 2, 3. Dikit-dikit yung mukha. Dikit yung mukha. 1, 2, 3. Okay po. Gawa sila pizza, guys. Pizza maker. Okay, 1, 2, 3. Okay. Ma'am, titingnan niyo si sir habang tinuturuan ka niya. Sir, focus ka lang dun sa ano. Yan. No? Sir, pwede hawakan mo yung kamay niya habang inaano. Ma'am, tingin ka sa kay sir. Yan. Pwede yung pagkuha niyong ganun, sir. Tapos nakanapresin yung kamay. Oo nga. Nakaganon kayo. Yan, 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 yan. Okay. Nice. Titingin ka lang dun sa ano, ma'am. Yan, nice. Nice. Dito nga kayo, peace nga kayong dalawa dyan sa ano. Yan. 1, 2, 3. One more. Okay. 1, 2, 3. Nice. Okay. Isa pa. Sayaw, sayaw. Yung ano umiikot. One more. Ayun ano, yung ganun, ma'am. Hindi na dikit yung ano. Yan. Sige, dikit niyo pa. Yun, nice. One more. Tingin kayo dito parehas. Isa pa. One more. Kiss kayo dyan, kiss. Takbo po. Okay, akin na pa yan. Hi, ma'am.